Mira lo que me acabo de encontrar. Ay, Dios, dos señoras cuarentonas tomando cafecito, mirando la naturaleza, con la perrita. Mira, ve. Y después dicen, no nos digan que estamos viejas, porque nosotras no estamos viejas, pero callada. Mira, hasta chisme con canción. ¿Vas a poder creer eso? No, hombre. Ahorita van a empezar a hacer el podcast y van a puro cantar. Uy. Bueno, está bien, temas como este y como otros que quizás no les gusta decir el podcast y te van a escuchar. Y un pelo de tontas, el podcast. Así como lo esperábamos.